Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Doloni polling station pathu aklam along APHLC atum pen mass training kepadopon. Karbi Anglong kheiso arat atum non kevangji MP kilik kachepate along Jangmi puni phai pho arni Bhomta arni Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Doloni polling station arong pathu aklam along APHLC rat chari asong mass training kepadopon along ning chiker lapen rat atum chetodun renti. Labangso pini mass training kepadopon along Doloni polling station amaiphu Samsing Hanse ahin pen patir piponsi mass training program dengponlo. Laso along aluhi aman apeng pen kachetongdun Duar Amla constituency CC amaiphu mate abarim MAC candidate Longki Timung pen kedanglok Habe Ingti Kathar, CC Organizing Secretary Indra Tisso, CC General Secretary Joysing Terang, CC Assistant Organizing Secretary lapen kethe keding atum do-an chetongdun renti si bangso mass training kepadopon along BJP, Congress, ASDC asong atum pen APHLC rat chari asong along chepaokdun renti. Pini Doloni polling station arong mass training kepadopon Doloni arong arat atum ning chiker lapen don nerkep arat atum APHLC asong along chepaokdunsi ongdung amuluk chetongdun. Lapen pini bangso mass training along kejoindun atum aphrang kedunbom along ning kangsamse kedokok ajoksi APHLC rat chari asong along chepaokdun nangkoklo pusi klardak pen pini ke joindunlo pu atum pachiniponlo. Lasonsi non kevangjilang MP kilik kachepate Doloni polling station along pen ke APHLC rat chari asongsi haivekpo pusi klardak pen pherangke athengno pachinipon renti. Vothatlangso pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Tang MP ahut ta jota aphrang phrang ketongbom he. Amatsi kechokche angdeng asonsi theklong bom amatsi lapu APHLC along abangke non chingrum nai laso amatsi pu ning chethe dosi rat pini khei longri aphansi mathasi neli kevang. Ante aphrang nangli kedodun ahut kopine alanglitum kacharipon kechokche lason theklong? O, kechokche ke lahelo he, lasi rat aphan abangke, det longri aphan abangke kavedet apotsi, hala ning chethe avedet apotsi non aphu chevangthulo. Aphrang youth along Congress, youth along secretary. Athe suhut Jacob Terang do, suhut neliphan bang arpu nangpeklo youth along secretary pu. Amat neli klempiklo. Klem pen chupiduk chupiduklo amat non Jacob Terang abang thilolo. Amatsi neli bang non si bang chomathalo. Anta neli klemdunpik la, Congress along klemdunpik, klemdunpik, klemdunpik la. La kosonne so Teron he, Bijoy Teron along ta chupidukdunpik la. Neli ko-an chupidukdun. Anta suli le. Amatsi pini arni ke keplangpelo laho. Atovar kaprek chetovar nangpo pusi pini arni ke neke kepe. Hala flag lang to. Ingdeng 39 Kuya Amahang kethek arni alir alon pen katalonpon. Pini Jangmi puni phai pho arni Dongmukak Rasinja aklam along ingdeng 39 Karbi Unemployed Youth Association mate thihek pen Kuya Amahang kethek arni alir alon pen talon. Sonsi jaimek ateng pen adap porphai 10 apor Kuya Tiripi amaiphu Longkiram Teron arideng pen song alama ingthurpon. Alanglilong Kuya Tiripi saihem chunbang Kangbura Phangcho cherap chetodunlo. Puthot porphai 10 ra achitim apor chikimo ajaimek along Kuya bidisar Samsing Kro pen jalen ponsi karlitang Kuya klembang atum aphan chikimopon. Bangso aphi Kuya Amahang kethek arni katalon ahim kedok mate cake sitame Kuya Tiripi amaiphu Longkiram Teron lapen kongchunbang Sarim Timung atum arideng pen ingthanpon. Sonsi porphai 11 ra achitim apor pen Kuya kangdang amei ingniponthulo. Bangso kangdang amei Kuya Dongmukak aro amaiphu Devi Singh Ronghang pensi mei charipon lapen Kuya Tiripi kongchunbang Sarim Timung pensi mei kepha alamthe jaipon. Mei along aluhi aman pen Kuya bidisar Samsing Kro, Kuya Tiripi amaiphu Longkiram Teron, dun maiphu Budho Teron, rap kongchunbang Krishna Hanse, rap kongchunbang Moses Teron, saihem chunbang Kangbura Phangcho atum pen chenglok Kuya Dongmukak aro klembangphu klembangphi atum chetongdun. mei along kuya asong klembangphu klembangphi atum kosonsi methang akeng kacharjap thekji ma lapen anparta KAAC pen kipi voreng avarsai do-an Karbi Anglong angkang arlo kedo ariso ejang atum aphansi pilap nangji pusi mei along chingvai chingsai pateponlo. Bangso along kuya Dongmukak aro chunbang Justin Ingti pen kachoro alamthe thanpon. Sonsi kuya mahang kethek arni katalon along anisan chorapsi ning arong aje chipipon renti. Dongmukak pen Bisnu Terang, Karbi Hills Live. Pini jo, la nelitum kuja Karbi Unemployed Youth Association nelitum 39 mahang kethek arni bangso jutdet pen nelitum ining arong alon pen him kedok cho-et pen aphi nelitum joint extended meeting along kacheparaipon labangke nelitum kevang helang arni abang nelitum kuja kethur mi-ove atum la technical and non-technical pu do, lasi nelitum along tin along office along setame nelitum la voreng varsai Karbi atum aphan palonglapji aphan laso abang nelitum cheparaipon do. Lasi nelitum la-an chot kali, la All Assam pen jitu nelitum la ko-an ma voreng varsai a-post keklang la along setame nelitum kematha mek do, ke nelitum Chief Minister aphan lapen ilitum Autonomous Council ilitum kachinghon nai ilitum Doctor Tuliram Ronghang aphan setame memorandum isi kepiji lahai hui tame ilitum matha mek do, lasi kevang helang arni election aphi lo pulo tangte nelitum lahai hui setame nelitum memorandum kepiji pu chesik ra do, lasi nelitum pini kecherai abang lang. KSA George Timung lapen Thomson Rongpi atum J I Kathar aphan kursenem pu karbokpon aphuthak Phuloni APHLC aro atum chingrumsi pherangke amei kangnipon. Kedamtang Jangmipo niphai pho arni APHLC aro atum Women Wings atum pen chingrumsi kursenem aphuthak J I Kathar aphan karbokpon aphuthak tongsekot pen pherangke amei kangnipon. Tangte pherangke amei along kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Phuloni constituency arlo along pen media athengno kevang nangkok ke alam abang ke lapu henlo. Nelitum APHLC along keklem abangphu alangli J I Kathar aphan nongno lam kanglit kaningje, laso apotsi nelitum media athengno vang-ik nangkoklo. Lasi alangli George Timung pu abangphu alangli chinine den ma, inut kethek KSA along GS keman amonit lo. Monit aphan alanglisi kijume kethan nang amonit lo. Pi apotsi pini arnisi alangli Karbi Anglong arat aphan alangli nongno alam, lam kanglit alam rat aphan kapachini ronglo. Alangli inut akethek amonit pulote lahai ke kapakeng nangpo. Laso alam J I sir aphan aphrang, laso alam keklang ahut ke bang Rong Arak, Ronghang Rongbong along, kopilo ho, Karbi Recho Habe Pinpo atum bang ingsai-etlo. Laso kangsaitang alam alangli chinidunde den ma. Alangli inut GS, KSA along keman amonit pulote alang lahai alam ke chinidun nang ke ili alangli inut Karbi lo charli asong along inut GS amonit pulote akeme alamsi monit aphan than nang. Alangli Sir J I Kathar, alangli ta inut arongsopi along kedo amonit. Haladak asar lar, alang agaonbura atum aphan alangli ningje-et, arju-et tong lahai alam kethanlo ma monit aphan. Haladak arong agaonbura, sarlar, Habe Pinpo aphan lang plotsi alangli kaningjelo ma. Komai me ketoi putong alangli lahai alam kaningje ma. Alangli lahai alam munthi-et pensi ningje nang ke. Alangli inut akethek amonit pulote alangli lason alam ningjeje den nang, angho mata chepamen thuthe den nang ke. Mathadam pulote alangliphan pu meme. Alangli ruling party along tong tangka enam chom tong lahai alam lam menthu kaningje ma. Alangli chini pamesi la J I sir aphan la APHLC a party aphan alangli kepadownji pu aphan tong alangli lahai akam keklem ma. Non ke rat atum nangchinilo. Ako nangli inut a GS. Kethek keretang amonit pute plangple pute KSA along pen arpu pen nangli che-o noi. Nangli ke rat det aphan kesung keboi pusi amonit aphansi nangli kelang nai. Kopi pusi pini arnisi lam no jo, lahai lam kanglit monit aphan nangli than ronglo. Plangple pulote nangli inut a-GS pen arpu pen che-o noi. Nelitum so-arlo asong pen pusitame nangliphan nangpulo. Nangli ke plangple, kedande, ke-ap-e a-KSA lo. Nangli inut la George Timung pu amonit ke. Lasi plangple pulote nangli pini pen amat arpu abang che-o bup si keme. Nelitum rat atum nangliphan nangchinilo. Pini an ke nangli rat ahutur puke. Nangli political along lutdun longle pu nangli political along kelutdun alamsi nangli lahai alam pen thu kaningje ke. Nangli inut KSA lo kacharli asong pulote nangli rong rup kesung. Kopima lahaisi nangli langdun thek nai, ingsaidun thek nai, lahai kelangdunji kali nangli lam pen thu apaksi nangli rat det aphan kethan. Nangli inut keklem thek la KSA along keklem thek a-ot amonit kalilo, lasi nangli arpu pen chethan pet memulo. Lasi pudam-et pulote ha neli ma sitame, neli lokhai kebe pusitame, ha census kevang atum bang akhai aphansi pavang rongsi neli lokhai amat sitame Sabura Rongphar pu dokoklo, neli pi ke Ka-et Rongpharpi pu dokoklo. Ante nelitum pini arnisi lai senem lo ma? Inut kur senem lo ma? Lahai nanglitum kapachok thek alamsi nanglitum kethan kemum nai rat aphan. Kali ako, non abang ke rat det aphan ako nanglitum lahai alamsi puthurong. Lapen neli eson nangliphan nang-arjulang. Apai isivet akur atum kache-en kachedo nangli ingsai theklo ma? Ingsai plangple pulote neli pini ban arso arlo pini ban pen nangliphan nang-arlupo. Plangple a-KSA lo la. Lasi la George Timung pu amonit, Johnson Rongpi pu amonit, o Thomson Rongpi pu amonit, plangple pulote nangli Inglongpho KSA along pen arpu pen sun-iknon. Lasi neli ako bare ba nanglitum aphan mane nangchoningri thupo, akur isi, mane apai atum akur isi kache-en atum aphan nangli bisar det tha. La kur senem lo ma? Bang piso ke-en sumi ke-en ke aning kachedok pu atum sita nangpai akur pilo pu charjupo. Lason pulote jirklikli pu sita non alom pipo si ante lahai alam pu nanglitum ingsai thekthedetlo. Lakh lakh si lahai aghotona ke kedolo. Pi apot pini GI sir aphan lahai alam jong thekchotlo. Lasi nanglitum KSA keklemji a-ot adur amat kalilo lake nangli inut a-KSA abangphu ke. Lasi nangliphan abang ke nelitum women wing pen pusitame nangpinrem-iklo lapen nangli puthot kevangji, nangli prang kevang-ik aphan kemesen akam le nangli klem-iknon. Ako plangple pulote so-arlo atum apini ban mesi nangliphan nang-arlupo. La-an keman me a-KSA pulote nangli inut Timung asangho. Plangple a-KSA lo. Lasi neli lam abang la-ansi ington-ikkoklo. Te la tangte non kevangji along lapuson alam kedoponbomlang, alangli ningjeponbomlang pute nanglitum ahin pen pisi sotak akangsai pipon? Nelitum women wing asong pen ke mane sodak pen ingsai-ikpo. Alangli lam ningje te ningje pamenoi. Lapen alangli pirthe alam, alangli chini lapensi lam pangbop tap ning. Non alangli chinine pin. Pen la GI sir aphan alangli bodnam kipi. Ba alangli anong no kejo pu abang ke alangli hala Tika along arong asar aphan ta alangli aphur asong alukhraklo. Lasi alangli chinine pin pensi kapangbop tang. Amang along kahoman alam si alang kaningje. Lasi nelitum ke kevangji arni alangli son alam ningjebomlang pulote so-arlo asong pen thurpak pen chesongji. Lasi neli lam abang la-an pen ri chok. Te la kur senem pu alamthe la kedamtang arni alanglitum chepajutpon-etlo. Non kilik nangli dokdok along alanglitum labangso alam nangklang thurok laso aputhak kopisi pupon? Lake nelitum GI sir aphan, ini te MP ke haivekpo. Nelitum tribal atum an ke alangphan chejokpo pu chinilor si alangliphan komai me ketoi si lahai alam kapaningje. Lasi alanglitum chinilor lahai alam ke pusi neli abang jongdam-i. Kachinine alangli ke thekthe amonit kali. Lasi Tuliram Ronghang si tangka boklak si alangli laso alam kaningje ma pusi neli alangliphan pungtung jongtung. Te La non kevangji along nanglitum labangso amonit aphan kopisi matha ponpo? Lasi alangli kengke pulote nelitum so-arlo asong pen ke alangliphan jume juno pusitame nelitum ingsai pame pen alangliphan bokji, nelitum ta alangli kosonma lam ke-kangsai thekthe asonthotsi nelitum so-arlo ta ingho along pen kopima kijume kijuno kevang anta alangliphan bokpo. Te laso alam aputhak Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen kopisi message pi ingtung? Neli Karbi Anglong arat aphan message kipi kangtung ke la alangli Timung asangho kaningje alam lo ke lake political aphan kapabrekji aphansi alangli ke kaningje. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum ke lu nangnelo. Ilitum aji ai sar asonthot mane ili khei aphan ke kethan thek, kepari thek ke lo longle pharkep le ridam-et ta ilitum long athai avelo pusi neli ahin so-arlo asong pen ke kejong-iklo.